Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek û hîn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana bo yekî li vêrê giftûgoyek li ser wî babetî bête kirin ew babetî ku mêvanê me yê rojê yê lê şareza. Bo evrûke jî û pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî em rabûyne mêvandariya mamosta û doktorê zor berêz Doktor Ferset Mer'î mamostayê zankoyê. Anehiya Xwedê em evrûke dê behsê wê çendê kin ew karesata bi serê miletê Kurd hatî ew karesata bi serê xelkê Helepçe hatî ku evrûke dibîte 27 sal borîn ser karesata Helepçe. Karesata Helepçe çend em bêjîn kartêkirina xwe li me kir. Bo çî Helepçe hate hilbijartin ku ev çeke lê bête bi kar înan. Bo çî heta vê gavê karesata Helepçe wekû cînosayîd il nîv dewletî de yan em bêjîn parlemanên duwelî yên here mezin nehatiye niyasîn wekû cînosayîd. Çi bû Helepçe hatiye kirin û xelkê Helepçe evrûke pêdivî bi çi ye? Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî vê anehiya Xwedê dê li diktorî hêne kirin. Hînên hêja û berêz jî şêne bi rêya wan jimarewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyên me bikin û rastewxwe her pirsyareka hewe hebîtin sebaret babetî hîmgehîne diktorî. Diktor destpêkê tu gele gele bi xêratî ser sera ser çava evrûke bû êvara Badînan. Zor spas xwe inşallah. Zor zor spas. Diktor heker em bêjîn بۆچی ڕژێما بەعسا وی دەمی باژێڕێ Helepçe hilbijart ku vî çekê em bêjîn qedexekirî çekê kîmyawî li vî bajêrî em bêjîn bikarîn çing û zanî jî çi ev çeke bêjîn dema tête bikarînan ev dê karvedaneka geleka mezin jî lê hebîtin lê her hate bikarînan û ser miletekê hejar û bindest ev çeke hate bikarînan û wî wextî er hem em her ez bêjim em yêt em girêdayê Iraqê Iraqekê vebûn ku hingî serokê wê ew bû Saddam Husênê gor be gor bû yanî ev çeke hate bikarînan ser her welatiyê dixwe ne kesekê biyanî û dijminekê wesa ku bergirî lê bête kirin. Destpêkê ez ê ayeteka Quranê xwînim ser vî babetî. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nuridu en nemunne ala lezîne istud'ifu fil ardî ve nec'alehum e'immeten ve nec'alehum el-warithîn ve nuriye firavune ve hamane ve cunudehuma ma kanu yehzerun. Yani ez vê re qiyas dikim Saddamî, Firavunî û Elî Hesen Mecîdî bi Hamanî. بالضبط yani. Belê. Tabiî li destpêkê bajarê Helepçe, Helepçe bajarekî giring e coğrafî û mêja Kurda da. Rastî sala 1978 min Helepçe dîtî, Helepçe geleka ciwan bû. Bajarek gelekî yani Zaxo lawtir bû, Zaxo ewtir bû. Yani ji qezayet mezin bû. Yani Kurda sê qezayet mezin hebûn. Helepçe, Kuyêsencaq û Zaxo ev her sê qezayet Iraqê di nav û deng bûn. Belê. Helepçe bajêrê İslametiyê bû, bajêrê zanînê, bajêrê ilmî bû, bajêrê şaira û hozana bû. Gelek evdî bû. Bajarê Helepçe gelek ca pîlan hikmeta Iraqê bû dikirin ber çi çingî bajêrekê we'î fikir lê hebû, yê hişyar bû. Yani diya plana ser ket û gelek ca yani êtirabim serhildana dijî hikmeta Iraqê, dijî zulma wê, zordariya wê tehemmil nedikir. Ev baş vî bajê tehemmil nedikir. Ji hikmeta Iraqê diya dersekê nîşa bidet. Ev derse jî fırsa çêbû wextê ceyşê İranê daxilî vî bajêrê bûyî. Got ev fırsaka baş e bû me. Ev ceyşê İranê esas bajêr stand û ew ceyş Iraqê te muhasebe kirin gelek cindî ceyş lîwa fewc hatine şikandin. Got em tola xwe li vî bajêrî. Berî gavê jî gelek mehel mehel kanîskan çe du sê meheleke tu wê buldozera rast kirbûn. Yani sala 87 berî karê saet Helepçe yani bi serî nabû tiştekî dî. Bes xelkê Helepçe tenazil nekir bû vê rejîmê. Zanîn miletekî qiyem û exlaq bû, yê dîn bû. Dîn we'î bû çi diket, quwetî çi diket, yani salabetê çi diket, ideolojiya eqîdet detê. Tehemmül yani tenazil nedikir. Tenazil. û ev bajêre bajarekî stratejî bû. Hikmet Iraqê tesewwur kir hekî Helepçe hate standin, ev Silêmanî nêzîk bû. Ev hatine Derbendîxan ev rê qet'eke nêzîkî Kerkîkê. Tu hesab keke tu bê Helepçe û rast bête Derbendîxan ew xet bû Kerkîkê dêt hikmet Iraqê gelek tirsiya nefta Kerkîkê ku ceyşê İranê tu re bêt şeq ket. Silêmanî qet'e ket. Silêmanî jî muhasire bêt û bigehte Kerkîkê. Ji ev zarba mewlim lê da, ev zarba ku ewa tesewwur kir ewa got dinya ka diye tesewwur nekir wextekî dîte keşif kirin ev cerîme ew gotî me gelek cerîmî dît kirî berî jî gelek cerîme kiribûn ne bes Helepçe kiribûn. Yani cerîmet Enfalê berî ka Enfal Helepçe gelek mastır e. Bes got em vê jî dikin lê dersekê nişa Kurda deyn bo qiyada Kurdî jî de caka dî we neket. Zor. Aha ji ber vê bû. Doktor, yani hatina em bêjîn wî wextî çekdarên İranê bo nava Helepçe û ev karesate rûy da. Baş e. Boçî heta vê gavê Îran danpêdanê naket û yan em bêjîn daxwaza lêborînê biket ku bêjîtin bi egerê hatina min ev karesate bi serê Kurda hat. Boçî heta vê gavê heker em bêjîn filan welatî çekê daye Iraqê filanî filanî heta dîmoyê gelek nav hene û ev rûke dostên em bêjîn Kurdî ne jî boçî heta vê gavê ev e tu nabînî bûye egerekê serekî serekî ji bilî wê çendê ku xelkê Helebçe xelkekê xwe ragir bû Xelkek bû bi hemî dil û yeqîn dijî rijêma Be'es bû, hemiyên dijî ku dijî rijêma Be'es bûn, bes bi hatina çekdarên Îranê ev kar têkirina geleka mezin çêkir bû, çi heta vê gavê hikûmeta Herêma Kurdistanê wenekiriye ku rijêma em bêjin yan em bêjin hikûmeta Îranê daxwaza lêborînê biket yan îtîrafekê biket yan harîkariyekê madî menewî bo vî xelkî pêşkêş ket. Zanî ez ê bi te wek heqetê bêjim. Hikûmeta Herêmê heta vê gavê neşiya zextekî ser Meclisa Newab Iraqê ket ku hindek ew ê diye yanî tewîza bidete xelkê Helebçe. Heta vê gavê xelkê Helebçe dibê tewîzin. Ev şehîdê tu dîn. 5000 şehîd bi def'eyekî mesela. Çend hezar mal yanî Helebçe xir tedmîr bû. Yanî tu şê vê jî xelkê Helebçe xir ke qeza û dewroberet qezayê vê dihat bane Yani tewîz kirin. Belê, Çê nabit. Vê her du tewîz kir ne bes Iraqê, İranê jî. Belê, belê. Bu nimune Abdülaziz Hekim wextekî ev mesele ala İslamî birayê Baqir Hekîmî. Belê. Wextekî bû reis meclis hukm zanî çi got? Got heqe em tewîz bideyne hikmeta İranê. Tabii ew tabi İranê bû. Zalamê İranê bû. Bû reis meclis hukmê Iraqê. Zanî hesabê Şian tu zanî çawa nêzîkî İranê ne. Zalamet İranê ne. Got em vê hikmeta İranê tewîz kin çunkî Iraqê tehdaya li İranê kirî. Pa te bû çi ne got wextê tu bû reis meclis hukm. Te İranê tehdaya li Kurda kirî û Iraqê jî tehdaya li Kurda kirî. Her du ka tehdaya li Kurda kirî. Bila her du tewîzê bikin. Çunkî İranê jê xwe îna Iraqê jî ev cerîme kir. Bi talban tewîz kirin. Çawa wextê ciyê Herb Alemiya di da sal 1941 1942 Hitlerî cî kuştîn. Tabii gotî 6 milyon cî kuştin hin nekuştin. Kurd pitir nekuştin ciya. Eke tu hesab kî Enfanê gel Helebçe kuştina Kurda ya ciya pitir e. Çünkü Herb Alemi cî 6 milyon nebûn. Alemê xirê cî 4 milyon bûn. Got me 6 milyon kuştin bes cî şaraza bûn îlamê da propagandayê qewî bûn. Heta vê gavê jî Almanya û Ewropa tewîzê dene dewleta İsraîlê vê gavê jî. Ve çend sal heşa tewîzê heta vê gavê jî dene. Cî heta vê gavê tewîza werdirin. Ew cî hatine kuştin neviyê tu û kurê tu heşa tewîzê werdirin. Ev çend sal e 27 sal e hişta qatmîrek nedayekê Kurd heta vê gavê. و خسته‌خانه که وصابو چه نکریه یا ایشت سلی و ایشت سرطان چکن به منطقه یکی هاری کاری نکریه نش عرب و نش ایرانی و نش عراقی حتی وی گاوی. دکتور چند سر حکومت عراقی یا وی دمی یعنی فرض بیت ویه هاری کاری نوکی کو جنابته بهجت که چند سر حکومت وی دمی بیت ویه کو و هاری کاریا بو خلکی حلب جب کتن. زانی وی گاوی مشکل افصل مثلا وی گاوی ما تشکی یعنی وی گاوی ما حلب چکادی چل بت پشتی داعش هاتیه ما. بله. افرش داعش اف تندروت پیس چپل هاتینه ما. یعنی حکمت یه گاویت قیران کادی ها بوری داد قیران داعش دا مشکل کادی ها بس بس اف چند سال بو اف 10 ساله. بله. حکمت کردی چیا زخت کی کرد وقتی خدا کرد چند ازاد برلمان یخته کی هفت کرد هفته هشت عضو بود مثلا نواب داد عراق بغداد دا زخت وصل شیعه کرد با شیعه جد داد اوی کن چونکی شیعه ونه کرد او حکمت داد کرد بعسیبون و سنة جي نترون باخفن شرمش خود كير چنگی ویگا وقتی مازنت سنان عرب تنچن عرب شرمش خود کن عرب. يعني وقت حلب بين كاريسيت بين نفاق قبرات بين نفاق قبرستان بين فاشينوارت واد بين شرمش خود نيرن باخفن. چوا ویگا وی غربی اوروپی و المان برجیا شرمت کن. ویت اواجی وکر باب. بس جیا زخته که مازن کر زختا کر ارمنا زخته که مازن اوروپا کر حتی کر جنوسايد ما حتى ویگا او زخت نکریه. يعني ام نبي مستوى مع الاسف يعني اذا حقيقتك باش في زغطك يوصل كير بايا كوهات بقرة بو كيرن فيغا في حلب شا فيغا في حلب مؤسسات بان كيرن بريكو بتا باريس يا محافظه ام قال مشكله كردا قال حشكليت كان قال حشر رسمات كان دي تيم طالك مازن بحلب تشي كان بابا حلب محتاجي معملك محتاجي خسته خانه تايبته حلب تبت خسخان تايبته من بريكو او بيك بيكر هبت او تو لو تشيكا تشيكا لو تشيكا او جا جوانا بس بت اضافه لسريدي بت هم مشكله الفيريه قال مصرف الوريكي ما نخلك حلب او او بيكر بخصوص بله. برداي بله. ماني اوش معونات نخوش اخوجت ماني بوا او حسكن يعني بيكر كي معظمها بد ذكرى حلبشه بهاد ناوي يعني هم مختار على مدى الصح كريبت يعني افش هيروشيما هيروشيما كان نيبو دي هيروشيما هن تاريخ ده اكس 45 اكس 1988 بس امنشم فيكا فيش الامصاكين لا جوانا تشي صاحكي يو كلمه بخولي بي بخولي شعر بي بيجي وغورانيا بي جوانا تشكي بس قال تشكي برات خدمات ما بيجي. عمليت فيت عمليت بله، سر بله، بله. سر زمینه سر عردی ما دفت يعني افريكا جي كي قال خوش دست يعني كي مري افريكا جي في كارثه حتى فيكا بين صاخ افريكا افريكا. Ey beya wî jî bû ew rike li Helebçe. 27 sal borin şinî hêşta em bêjin kes xelkit mirin. Hêşta yet mirin. E. Me divê doktorit muxtas bêne vêrê, me divê enî musteşfe bêne kirin, doktor bêne kirin, xelkê Helebçe bêne tewîz kirin, tewîzeka neştê kesê dî. Çi çekê taybet e. Çavê gavê bo parêzgeha bajar Helebçe, wextê navê Helebçe têt, nav Kurda çekê ew dî têt yanî. Çavê gavê navê Hiroşima li Yabaniyê têt, xelas Hiroşima. Nik me jî wextê Helebçe têt, yanî çekê rawistan hebit. Rawistanek pê hebit. Û heta vê gavê rawistin. Sen şar heta vê gavê cê ha cê daxê ye. Yanî zikrab rawist e. Çişte nayet babu tu deqa se şeîb rawist e. De kese şarî hemî erda bila biçin rawistin. Ha? Bila saeteke texsîs kiriba saeta mesela berî 11 de saet bijin saet zer ku alem hemî derket ba û televizyona taswîr kiriba hewa tayara alem dît ba ku miletê Kurd hemî ser şara bînin da biş ev şey saxe dilê Kurda da Kurd bîr nakin. Ne ku fetreke heman dek miriş Helebçe û de tewîz dane ne ev tewîz evet müstemir bin yani. Hemî xwe tenîb zamîr bo hebe tenîb zamîr. Û çend kenet wajî bîne vêrê. Yani ev kendek Ereb bine vêrê mülahazat kir kure Celal Talabani kelime xand dumegî İngilîzî xand min hez kir Erebî jî gelek tercüme kiriba. Çünkü evet Ereb vêrê bûn bi ehsas pê kiriba. Ma Ereb çûne wê çi bo. Ereb çünkü Ereba wekirî. Û evet harî karî Ereba kî ne jî ew her xerbî jî wêrê wat kirin. Evet konsol û sefîr wêrê ew bi xwe harî kariya Saddamê kirî. Bes piştî Saddam şireka we derketî şika fidan Saddamî. زۆر جەنە دکتۆر ئەم دەهینە سەرڤا خاڵە ئەبین کو جەنابێ تە بەحس جێکردین حقیقت خاڵێن زێڕینن لێ ئەم دێ ئێکی کەوێ ڕاین ئەم بێژین تە بەحسی ڕۆلێ ئەم بێژین کوردە گەر پۆستێن خۆدا ئەل بەغدا چت پەرلەمانی دا بیتن چه ئەنجومەنی وەزیران بیتن و حتا دیمایێ حتا ڤێگاوێ جەنابێ تە گوتی نەشیانە تشتێکی وسا بکەن کو هاریکاری بۆ خەلکی حەلەبچە بێتەکردن و ناوێ حەلەبچە مازن ببیت وەختی تێتە گوتن ڕاوستیان بۆ هەبیتن باشە. تو ڤێگاوێ چاوات بینی؟ تو بینی ئەوان نەهاتیە کردنە دوێ خولێدا یان داهاتی دا دێ هندێک کەس هەبن کو ئەڤا کو حتا ڤێگاوێ ئەم کورد و خەلکی حەلەبچە پێت ناڵن کو بۆ خەلکی حەلەبچە هوسا بێتەکردن تو بینی ئایندەی دا تشتێک بێتەکردن کو ئەم هەمی پێ سەربلند بین و خەلکی حەلەبچە ژی پێ سەربلند بیت. چ بەرامبەر ڕەحا مرۆڤی نینە؟ چ تشتێک بەرامبەر ڕەحا مرۆڤی نە جەنابێ دەزانین بەس هاریکاریژی وەکی تە گوتی کارەساتە شوێ هەمیە ماستەرە وەکو حتا ڤێگاوێ خەلکی مەیە پێت مرید یعنی ئەوە 27 ساڵ چون جەنابتە بێژیتن ئەڤروکەژی کەسێک پێ مری و بەلکو هێشتا ژی نەساخێت پێ هەین. میتبینین چنەش دەرڤەی وڵاتی بوو چارەسەریە. ئەڤێت ڤێگاوێت وا خۆلێت پەرلەمانی وا خۆلێ ئەنجومەنی وەزیران. تو بێژی بشێن تشتێکی بکەن دەنگێ خەلکی حەلەبچە بگەهینە جهێن بلندێن جیهانێک و ئەف تشتەیە بسەرێ مە هاتی. بێتەن یاسین جینوساید و حتا دیمایە. ظني بكم ملاحظة كر برلمان بغداد اختي روسيا يعني مؤتمر كونغرة كي دي كي روشنا بواني كير وعضو كي قيادة الشيعة تاخفت ظن كير يعني بس حالة بشكل حالة ربط كير سبايكر هذا سبايكر 400 500 جندية الشيعة كشتن وداعش كشتين او جريمة از قلت بس شنابد سبايكر ربط كتب حلب شفا حلب كاري سبو. حلب شف او چند داعش هاتين طلقه كشتين هم او كده جريمة. يعني سبايكر جريمة. يعني تونش بيجي جريمة جريمة. راست. بس يا حلب حلبچه كارثه جانوسايده طيارة شاز سبت طيارة عراق هاتن 12 12 طيارة ميراج وطيارة ميك 23 25 قصفت كرن. وجبة وجبة يعني نت نفس صحبت يعني تبيجي شنی ڤێگاوێ مقارنە ڤێ بکەی گەل ڤێ أبا ما تكرن شهر بنجك شراتي داعش مجرم داعش ربون 200 300 شيعة كشتن أوجب بلاغت كان أو 200 300 قدرت كن هزار. تو قياس كي والله ربط الجال يعني ما الجنوب يجي وأهوار يجي شيعان داعي حربت عصابات كرن تجي حكمة عراقي وحكمة عراقي شو تكون شرق كرن. أو حالا ربط كرن شفا بحلب شفا كرن يعني يعني ياخوش إيناد نافرة كو ام شبكه متنين وما جيت كده يعني داتش بارزه بالدوالي كانت عندما عصاد برلمان كردا فقير هم البرد اوديد بون يعني. جام لبو يعني ما تعودي ما بجني. يعني بو كردا قال خوش وقت بحث حلب شكيت برلمان عيخونا خلاص. في تو زختي لبكي بجنب في قبيل ناكين. ديال تم سبايكر جريمه بس نايتا قياس كلم جريمه حلبچه. حلبچه جنوسايده شكي عالميه و حلبچه وقت تو تاني كاس سبايكر جريمه. وجميل مصري چه بو این پانه؟ ما وگا وجی هما شیعه سنت کشن دیوار تاوینا خواره دیده ما دبابه سرارت چون. او جریمه بس ده مروف ناین قیاس کردن. بارك اعلام مروف. اف اعلام بو طيار اردني كري عربا واردني كري بو طيار اردني او جريمه هاتي صوبني يعني وقتها نشتي على بشلكر ملاحظتك يعني. اردني دنيا خراب كر. ملك حسين ملك عبد الله كرم حسيني. اب خب طياره خوات قصفه مثل اي بخو طياره هاجوت هات قصفه مثل كر. شش 7011 كشتن او سنه طيارك. يدما بين صارنا كشتن. وصف زار حتى في قبل هرت مرن ودي هر مرن جي. خلصنا بت. شي هيروشيما حتى في خلصنا بي حتى في قبل سرطان الياباني هاي. صلاة شلو بينجي بري هفته ساله هفه ما 27 ساله از از لما كو حفظتك معظم كده ظني افا طبيعي كيف طبيعي صلاة برلمانية نا حكمته. شي مع صلاة برلمان بغداد هين. Me 60 uzur bermanê vega li Bexdayê teyîn. Şolê wa çiye? Zatekê mezin kem çune. Şolê wa çavêrê bila fursê nedene. Xasen ev fırset heyva sê. Welê bikin, zextekî lê bikin, zextekî alemê bikin, nerine xware, bala xwe jê ve nekin. Ne hema mutemelekî kongre sohbî bikin û du sê kelîmeka baxivin bi nasebê saet 11 û deqekê du deqa bi rastin. Ew jî fere bes. Fertir zextî lê bikin maqala binivîsin li Cerîdet Emrîkî li Washington New York Times binivîsin li sahafa Fransî wekareta liqa gel ev ecnebî bikin bêjin hosa hosa cînûsayda avê gavê ava hatî vê dimayekê jî rabit kem pêve eva mesela wextê Daeş hatî wel Êzdiyatî ev hemî ne ربط كت مثلا حلبشة أنفالي ذب أنفالا موزع أفنج هفت هشت حملت أنفالي جاليا إزديا بلا هم يبغوا كان إك كان إك أو دي. إك رونشتن إك رونشتن وبكتا جينوسايد بسنة كرداني بيجت. بس بافيت تخصيص هبت. يعني راستية حلبشة في فرق بتي حلبشة. چونكي أول جار دولتك حكيمي استعمال كتا كتا قلتي دجي ملتي أخو. بله ام ملتی و بون چونکو ام بجین جداهیه قوصاد قلب و راست ام نتوه بادینه بس ام اف نتوه ویگاوی جی هر ام بجین سر بدولته که وکو عراق يعني چه هند لیک جدابینه که مازن و يعني کرده حتی ویگاوی سر به خو خو ام بجین دولت بون نراگهاندیه حتی کو ام بجین چه که او جی شیان مثلا ویگاوی دمعت عراق حتی ویگاوی گلک زنگی و اف صلاة قیرانه که ده چند سال و میزانه که عملاق بتخط يعني 100 میلیارد بوری. ما چه با هكي هر مثلا تخصيص كت ميزانية عراقي بشتى مثلا 500 مليون دولار افش مخصصات انا ابو حلب سنه شو علاقه بحمايه هربي فنبت اما بغداد تخصيص كات كميزانيه شو مثلا ابو بسط تخصيص كات باش افا 500 مليون دينار بو حلب بري كوبتا بارزگاه وقتی بو بارزگاه جيك يعني خلال عقده كده ده ساله مثلا ده ساله السلك ده ميزانيه العراقي تحطها حلبشه ابي شويه خلاص كات يعني كتا حلبشه كانت درست حلبشه بنت فهم طبعا نازف تاع حلبشه بري او جوان او مكاوه او طامع حلبشه بري او نازف تاع او حفتي هشت مديتي وبنكاديتي او نازف تاع حلبشه يعني جاك شمري وقت مناسبه شمري او نين او نادت او طامع يعني تحكي هچكو زاديا كانين يا ودي ليبوين او يا هاتيين استي بايزنين تحكي ها مبهرت يا جوان. حكي بايزه يعني زراتيه او نينا او جوانينات حلبشه خلكي يعني ساكش كاستينا اوی درونیش کستی احساس قیماتیت کنینه کس هوارا و نهاد. او ده سال میزان عملاق ها؟ يعني هاری کاری بکر با خسته خانت مازن با چکی بام برم در و. زور جان. دکتۆر ئەvە پرسیارین gelekên mazinan xwe ferz dikin lê me peywendî hene bila wergirîn kak Mihemed ji Bexda. Kak Mihemed êvar baş. بله êvara te jî baş û ya mêvanê te berê jî baş. زۆر زۆر ez seretayî jî ez ser û newazê çemînim bo سمبولا خلک حلبچه براستی جی اوه مزنترین کارساز بو اوه ناه تجبیر کرن براستی جی. مدت از تشتکی بیجم بری از بسیار جناب ما مستای بکن. بله. یکم مخابن وزوی چی بیجم. براستی وقت سیدا جی آموزت حالکا گلکا گرین که سر اف کشال سپایکر مو سپایکر آکر وجدان. بله. بله. از همه سر از این تشتی بری چند من بابته و بلا دو سه دقیقه زیادتر بوم ممنون وقت. بله کرم کرم نابت لو خوب بله. خدای خدای مزان کتاب قرآن فرکر با عرب عرب نگهشتن. بله. خدای تعالی پیغمبر جی با عرب فرکرن لی مخابن و نبی پیغمبر پشتن هر نگهشتن. خدای تعالی فرجی با عرب فرکرن بغداد نگهشتن. کاک محمد اگر پرسیار. کشاش پای کرد. براورای کشا اول حلب چه درودن لمخابن و اری اف عقلیت عربان. وکی ملتک بیتا جنوساید کرن. وکی قضیه حلب چه. شنیکا با من ده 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 حلب چه تشیتن اول سپای که هاتی ریدان. کاک محمد بیت امرو لی خود وی چنی ببینیم. ما نزیکی 64 کس هنه که اندام پرلمانی نبیا بیتن هم نهیلی نبتشتر بیدن. کاری ساتب سری اینا. بله. وانه عمل بغدا عمل نافان دا امزانین که هست اون چیه برام بری کردان. بله. کاک محمد هکر پرسیار جنابی تکرم کرد. صد جارا مخابن و از بیشم. هذا عقلیت شوفینیت عربن. براستی جی عرب خیر عربه. بله کاک محمد هکر پرسیار جنابی تکرم که تا پرسیار که امیجین دست نشان کری تا پرسیار که دست نشان کری هیا کاک محمد. بله پرسیار من سبارت بر حلب که تایبت هست. بله. لی مخابن و از پیشی پیشم اگر امسح که این از کشار سر ملت کرد هاتی نعنی بارا فتر خورد و گنجت ما خلک حلب جی چون تلویزیون اروپا درنده بوین. لی مخابن و. Ev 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 melayê me ayînî edik Helebçe. Neşên fikra gencê xelkê Helebçe çêken werin gelo me ev roje li pêş çavit we nebûn. Hûn çawa çin şerê birayê xwe yê Kurd ken? A çine çine Rojavayê Kurdistanê bêjin ev e cîhad e em diçin Kurda kujîn. Me di Helebçe ji bîr kir. Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Zor zor spas. Kak İdris kerem ke. Kak İdris heker fermû. Belê, êvar baş. Baştir ser serê min. Kerem ke berêz. Dest xweşî li mamosta kên destpêkê tev xweş li mamostayê Memnûnî te yîne kerem ke kak İdris. Ser serê. Bêya ez jî pirsyarekê Seyîd dikem min divêt mudaxala ka biçî bikem. Ez jî teb'en Zor bername Seyda pêşkêş kirtin her kanal heme cor rastî ez destxweşiyê li tewerê Tirkiye em hûn bûbet ew li televizyona heke dibêjin qesa başê serkeftin. Zor spas. Bi rastî yanî min ev deh deqe xwe dariya Seyda dikem yanî ez daxil ez zanim daxilî heke bêjin darêne Seyday agirekê mezin ê hilbûye ku karesata Helepçe heta vî vî demê ku vî şiklî may ji layê ragihandinê ve û ji layê Heke bêjin navdewletî ve ku dengê wê negihiştiye wê ew karesat vî rengî wekû me viyayî û serê me hatiye negihiştiye heta negihiştiye Bexda. Ji te nîvek xelkê Iraqê nizam diristeyê ka Helebçe çi serî hatiye. Û pêtivî bû konferansa navdewletî sera bine kirin, Kurda parekê law me daxist ragihandina ka mezin kiribû mîdya karê me li xaric daxil yanî ez xwe gel hindê me her sal şîna Van rew resmê yê mezherî wekî tê vê gotî. Konferans hatine kirin, xelkek daxwaz kiribaye, me lobiyekê yê Kurdî û dî derve heye seda hezar dike Kurdê ve li xaric kanê ne yanî xwepêşandanek li beramberî sefareteka Elmanya ku sîleh da rejima Saddamî yanî em bînin yanî bi rastî hikûmeta me sekretariya me siyasî ehzabê me siyasî bi rastî yanî Rolekî berşax nîne vedaxewe hemî em ê mayne pilav paya vel Baxda û li vêrê. Zor zor spas bo te kak Îdrîs. Belê zor zor spas bo cenabê te pisyar iş te nava peywendiya te peywendiya cenabê te de hebûn de em vê peywendiyê jî wergirîn kak Dildarî kak Dildar êvar baş. Alo. Êvar baş Dildar. Elo êvar baş. Baştir ser çavêd min bibûre. Xêr hatina mamostayî. Zor zor spas. Heker şey dengê televizyona xwe pîçekî êm keyî Dildar. Kerem ke. Belê, pisyara min ew e ku boçî herdem ereb karsata bi serê kurda tînin. Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Me peywendiyeka dî heye? Belê. Belê. Mamosta em dê vegerîne ve pisyarên xwe. Nizam me peywendiyek heye? Belê me peywendiyeka hî de wergîn çimka kerem biçîne pisyara dê te xêr bîn. Babê lawî kerem ke. Bila paşî bû bersiv. Sanî bira basî. Ser çavêd min babê lawî. Daxwaza serkeftinê bo ez dikem. Memnûnê te ne. Xêr hatina mamostayê dikeyn. Rastî mamosta mamostayekî berketiye te dûrê amadekeyî. Berêzî. Pirsyarekê ez dikim. Çi ferq mabeyna Şîa û Sunna heye wextî dijatiya Kurda dikin? Her eve bû. Her eve bû Yani Şîa û Sunne wextî dibine êk dijî Kurda hevalê diêkin wekî dî dijminê têkin. Belê zor zor spas bo cenabê te. Zor zor spas. Em dê çîne bersiva mamosta. Em bersivê em bêjîn yê biradera vê rabçîn çin ku peywendiya kirî ekîd yê dimayîne li hîviya me. Kak Îdrîsî bû min wisa pisyar dirist bû ku rolê ragihandina Kurdî ev rûke ragihandina Kurdî bûa ragihandineka em bêjîn berfireh em bêjîn dezgayên televîzyonê çêbûyne, satelayt çêbûyne, rojname û govar û sayt û radyon û heta dîmayê me ragihandineka geleka berfireh dirist bûe. Boçî heta vê gavê ragihandina Kurdî neşiyaye evê wekû simbolekî bo xelkî diyar ketin, wekû karesatekî jî di heman dem de bo xelkî diyar ketin. Helepçe simbola jiyanê, Helepçe karesata sala 88ê. Ku ev tişte bo xelkê hemî hatba diyarkirin. Çawa welatekî wekû Yabanê Hêroşîma heta vê gavê bo cîhanê diyar kiriye, boçî me jî neşiya tiştekî hosa bikin? Ragihandina me rolê wê çi ye? Zanî ragihandina me bi tirî ya navxweyî ye. Belê. Yanî heta vê gavê me gelek car fezayê vekirin be me re çêkirin bi zimanê erebî an bi zimanê îngilîzî dimayekê feşelîna. Belê. Hatine roxandin. Yanî vêt em bo diyar kin kê wel me kiriye mesela. Kê wel me kiriye? Du wel me kiriye. Ereba ereba wel me kirî û bi destê Ewropiya. Belê. Waqia be mesela bi destê destê mesela me'melet Almanî û Hollandî û Emrîkî. Çek bû. Çekê wa. Çek da Iraqê. Wextê hevalet Iraqê û hevalet Saddamî îstîmakî. Piştî Saddam şirekê derketî ku diktator e. Manê berê gaç diktator piştî wê diktator e. Çikî diktator bi rêka we dabû. Belê. Bi awa ne got ev diktator û wet ket û xwe bi ser ve jî nebir. Bîran bitêt South America gotî ev sileh hatiye îstîmal kirin got ev xazê Iraqê nîne pitir Îranê ya heyî. Yanî pitir bo Îranê bir. Wextê xwe da. Belê. Wextê London wesî qene şirt kirin û London BBC ewtir bo baştir bo South America. Yanî îtîhama Iraqê dikir İngilîzî û berlemanê İngilîzî bes Amerîka çi digot? Got ev sileh ev newê gazê ev gaza siyanît Iraqê nîne Îranê ya heyî. Yanî ke tu zanî vî heyî vî nîye. Ev tu zan kî heye tu çenda heyî. Çikî te daye tu zanî. İstixbarata zan ka Iraqê çend heye Iraq çi diket û çend neke te qemer sine hebûn hindav Iraq û hindav Îranê. Vêt me bi we diyar kiribaye. Mesela ev ke biraderek ji Mihemed bû ew ê berî Îdrîsê şiwa bû. Gotî ev ke muzahara kiribane. Bila ev ke hindek caliya Kurdî li Ewropa çibane derê sefara mesela lê geriya kakî sefara li gel wê jî muzahara kiribane. Xwe li Washington. Rast e vê gavê Amerîka li gel me dijî DAIŞ bes got ba hikûmeta Amerîkî got ba em şe'bê Amerîkî bizanin. Cîlê Amerîkî vê gavê nizam 27 sal e. Ev cîlê Amerîkî nizam Helebçe çi nişad det. Heve çi ne hatine vê derê Beyt el-Ebyad, derê Qesra Spî çi ne? Wela ve Kurd din kariseka bi serê watî filan salê. Sala 1988 bajarek navê Helebçe bû, bajarekê mezin bû, nüfusî rubع milyon bûn û qesr kir teyara û nişab det. Almanya wisa û Holanda biket ew ka alemî caka yani nîkete ve. Nebû me em zanîn, em zanîn Kurd zanin bes Ereb nizanin baş. Wî got Mihemedî. Gel nizan Helebçe çi bîn baba derew hema İranê hatî İran û Kurd bûn istimal kir nizanin. Diyar ke bu alemê diyar ke. Film وثائقي شكل برلمان العراق ده برلمان العراق ده رخت وقت حلبچه وقت هو كلا خد فشرن و ديا او وقت او عمر كره خو ديت كت او لقت كت برلماني ده ده رخت اختر بيقوفي مش هبده بلا شر مش خوب كت اب خو بيجت بابو از لرابم اب خو الاول عربي بكت كو عرب خو بيجت بابو والله يم شيء بابا تخصيص كان بوجهي با تخصيص كان ابك يا تق هم باشي هم سري خو بلين اه سري خو 45 ساله كدي خدا عقاله بين باويديه نشاد ده وقت افت امارات تنوير خلیج تنوير ما نوا هاری کار صدام کرد. بله. ما کی آلت حرب صدام دعم کرد؟ ما في امارات الكويت والسعوديه افاريد کرد. بينا بجاره كدي بويري بجوار علاج كي بكا خدا نفع قالب بقى في قنصله في, في الاربيل بويري بجوار علاج كي بكا ده صباحي لا داشن علاقه سر خو بلنكن نشاب ده. وقت افي سكرتير او دي جماعه دول العربي شويري هم دي منهار وقت دي حلب او افكار سادتي يعني ما هميت خرابن. او يقول عرب همي بس نوصل يعني نافراهيم مروفن خو خو همي وحشنين خو همي نداعشن نشاد ابويا كاوچتكن نشاد ابويا ده احساس بكي ما تبص فكر با قلت بابا ام تشكي موزن ترخان كين واعلام عربي شهري كر بايا بس وادش بنا داشا قد افشب سليمانيه تفر يعني مشكله صباحي جارك دي ام اوجي لكبين ما انا ما بيقى اف حرب سر كردا اف حرب ابوري او جمانزي كي ويا ما تشيا ما كانت راتبي بكردا نفركي واف مواصفات كردا واف عمليات كردا من الدير راتب ما معناه تشيا يعني بمره. يعني شتوشتي حلبچه حلبچه تفنگی کشت. و بغازه کشت تفشی کشت. يعني اخنا قال لك جو وقت هدد بنا ايك كارثه كمازنه وبسيار اعلام ما راسيه مقصره اعلام ما مجال صحفيتين وقت بحث صحافتين رجع چند رجع جديد بلا بستوديو هيفا شار ما بهزار صحفيتين بس راستي يعني جهه داخليه قال لك نلي نلي مستوينا اما راستي. بس احكي الصحفيه كي امريكي كي بريطانيا نادي هيجينت. فانت مالي هو اسي يعني بزون تصحفي شيت او خب جهينت بله تشتكي ديجي هي ما مستراستي يعني ناكو اس دي بيجم دي پشتا روزنامه‌وان کرد گرم نخیر بس از دیوی تشتی بیجم. گلک جارا دبینی روزنامه‌وانه که بیانی ها دی مقابله دی دیدارت گل برپرسین گلکین مازنین هریما کردستانی کد بصناهی دی گل کد چنکو یجدر و هاتی سر فلان روزنامه و سر فلان ام بيجين شاشة راگهاندنای ولادی. بس بو ایکی وکیمه کردکه بلا راستی بید. گلک آب زحمت حتی هم گهینی. بلکو گلکش ما هز درجینا کن راستی. حتی تبگه فلانی اوه نخلتی از بیشم بو روزنامه وانی بتنید گرید. بلکو خلتی بوا بر پرساجی ود گرید اوه کو هند ریک ندا روزنامه وانی کو حتی بچیتن اوه تشت دل خلکی داد گهین تا خلکی گهین تا جیهانه. یعنی ریک هند بو روزنامه از بیشم نهات یه وکرن کو بشیتن درستای کاری خوب کرد. بو من نبیشه شاشه راست شاشه. Bes ka dê bû min mirova bîne tu wê şaşê de baxivin. Kak ez çekî te bijim. Belê. Vê gavê me du sê televîzyonên gelekê tevdiyê heyîn. Mesela me yê heyîn mesela me Rûdawa heyî. Mesela me Kurdistan ya Kurdistan Post he Kurdistan Me gelê Kurdistan heyî Kurdsat heyî Kurdistan TV heyî heta me me avadiya en RT heyî. Ma neşen ev ke çar şwana çwana nik çar zeîmet Ereba. Di vê münasebê de vê Evrike de yekî Melikê Suudî yekî Îmarat yekî Misrê yekî mesela yê Tunisê Çi te wêrê vê sualê jê biket yani li wêrê ilam li wêrê biket ne nik me. Liqay gel ket û bêşte vê münasebê û du sê sualê xwe ser vê Helebçe bînt û ser mesela Enfal û ser vê tiştî bînet. û îlama Erebî baxivit sahafet Erebî neşir ker mesela mesela me Şerq Ewsatî hay me me Heyatî hay li wêrê bînet ne yani eks biket verovajî bînt yani ne bi helbêşte min ez tu zanîn bes ew nizanit. Mesela liqayekê biket gel rêzorayê Brîtanya mesela an êkê Fransa mesela du sêkekê xerbî xasen taybet ew dewletê tarîkariya Saddamî Pişikdarî kirî. Bizabit. Û ew dewletê tarîkariya Saddamî kirî pare. Pare kî bûn? Suudî reqem yek ye, Kuwêt reqem du bû, Îmarat reqem sê bû. Mane ev her sê kemane harî kiribane. Û Misrê jî harî dikir. Lê gavê Sîsî bi zor dê waye. Çû wenik Sîsî bi xwe firsa îstixlal kiribû. Çar zeîmet Ereba, çar zeîmet Ewropî ye. Ev rûke Li çar erda hat neşirkirin, li heşt erda, li çara wêrê, çara wêrê. Û yek çoba Yabanê jî, şam çine Yabanê jî, rebit ket Helebçe bi Yabanê ve niyar ket. Rewzara Yabanê, wezîr xaricî Yabanê derê xit, zanî alem xirda pê axivit. Zor can. Hema wisa diya. Zor can. Min nebê tu li qal verê li gel berpirsekî bike an endamê mekteb siyasî hizbekê bike. Zor can. Cenabê te dibêjîtin Siûdiyê pişikdarekî gelekî serekî bûye yan em bêjîn yê pêz bûye di pişikdarîkirinê de digel Iraqê ser em bêjîn çêbûna karesata Helebçe. Baş e. Û di heman dem de cenabê te dibêjîtin Helebçe xelkekî mutedeyîn bû, bisurman bû, daperest bû heta dîmayê. Baş e. Madem Siûdî welateke xûb diyanetê tîn te derê, xûb bisurmanetî tîn te derê heta axir het ser çi binema, ser çi esas, ser çi xal Dê pişikdariyê digel rijêmeka wekî Saddamî ket bû nemana hindek bisurmana li kîra cîhanê bîtin. Kak Bilbil ewî negotî rastî ne ez dîfaa Siûdî dikim çeleqa Siûdî ne hez Siûdiyê jî nakem. Belê. Çimkî Siûdî tu nî halê bisurmana lepî da çi yanî çi serê bisurmana heye pare tu yê alem hemî pîç kir pare xwe. Çi siyasetî ne vê gav Îranê şarazaya bi hozan şîetê belav ket bes Siûdiyê xwe lî bi sina wer kir. Bes van rotana belav ket. Bes rotana baş belav ket. Belê. Siûdî ne pare dayînê, pare dayînê mesela ne dayînê got here Kurda bikuje. Ne, we nekiriye, ne. Bes sîleh dayê zû Îranê ji ber şîetiyê. Ma tu pare bide yan tu sîleh bide yê kimbaxtir e. Bes te şekî min nimûneyekê înim. Sala 1973 wextê şerê Misrê û ciya Îsraîlî. Siûdî bajarê Qena Suez du sê bajarek hatine tedmîrkirin. Bor Seîd bû, Îsmaîliye bû. Ev bajare hatine xirabkirin, ciya xirabkirin. Îsraîl tedmîrkirin. Siûdî Îmarat rabû çûne ber avakirin. Heta navê tu danane ser, navê melekê dana ser. Ma ne wekiriye, çin bêjine babo Suudî te harî karî bû dikir. Bila mîr emîrekê Suudî bêtin, babo ne illa melik bêt, bila êk ji bina malê bêt. Êk îmarat ev işte Helebçe. Bila Helebçe ava kin. Ma ne Helebçe tedimî kir. Bila êk bê babo bêt, qadayet yet ewê diyê tenduristî yet sihî ser min. Êk bajarê ava ket, êk me'mela çêket, êk cami'e çêket, êk medresa çêket. Vêga ya boye parêzgeh bêştê muessesat yet Helebçe hemî ser min in. Yani keda yani parêzgeh û tişte ev ev ket. Ez zanım ew rihna zivir neve. Ez gel te me. Tawiz ket. Bêşte ve hinde pare bo me bo sani. Ha min evet vêt. Xerb jî we biket yani. Min evet vêt. Min evet tiştî ka zanim çû çû nazivir te ve. Bes ihsasê bikê matê biket bêşte were sahafa Saudî neşir ket. Bila ava ket. Çawa çû İsmailî ava kir. Belê. Pat bêjit Kurd birat me ne û nevê Selahaddîn e û Ehl-i Sunne û Cemae ne. Panê vê gavê Kurd tune rêkê da mayên sunne. Heke koçrekê rabûn heveş Îranê heta behr mutewessit hîn bûne şîe xilas kes nema. Çünkü qebîlet Ereb a wesatê jî an sine an şîe ne dî qezde sine û şîetî heke divêt ke mazina sina ye û mazina bisilmana ye û Kabeya li wêrê û qîbleya li wêrê ha min ev jê divêt. Bila ew paret îmarat va berca û ew ya det ev ê çi ne çi fayde neken 200 300 tabeq û 700 tabeq ha min hat ba dilê Helebçe kirî ba da Kurda bi nezrekê wextê egal dît ba ne ew dît ba zulm û zor dît ba got ba ev rasta zulmê me kir Bes heman dem de harîkar e jî gel me. Destê harîkarî bû. Hema ev jî. Ji elama Kurdî li virê ez ew wê dikeme kes nabe me te ku suhufî me. Ha min ev ev ez vî mubadere kirbane, pêşniyar kirbane, tiştek kirbane da ebên da sekefneyî. Zor can e. Doktor me got jî bû biraderî jî bû gelekî dî hemî welatên cîhanê xwe pişikdarî em bêjîn vê karesatê de nekir. Heqet ne hemiyet ereb, ne hemiyet xerbî û heta dîmayên cîhanê bi giştî. Baş e. Xwe hemî jî dostêt Sadamî nebûn wî wextî. Baş e bo çî dengê nerazîbûnê diyar nebû li wî demî bo çî? Erê hemî ji Sadamî tirsiyan? Hemiya meslehetê digel hebû? Eger çi bûn deng bilind nebû sebaret hebûna wa belge û dokumenta? Ewê ku karesata Helebçe çêbûyî vîdyo hebûn, wêne hebûn, cih hebû, xelkî hebû, hemî hebû bo çî cîhanê deng bilind nebû. Zanî wî wextî wextê Saddamî ew cerîme kirî û Helebçe qesif kirî wî wextî ev fezayî ji te nebûn, fezayî nebûn. Televîzyon hebûn, tabi elam hebû. Bes bîra min têt me postê televîzyona Sûriyê zanî, me zanî Sûrî. Sûrî hevalê Îranê bû dijî Saddamî bû. Ev dî hevalê tî bûn. Gele piştî Sûrî gele neşir kirîn û Îranê wetîq neşir kirîn û taswîr Helebçe û ev wextê welê hatî. Şinîka BBC biçekê behs kir. Bes BBC û Ewropa hate ewtkirin. Saddamî wes fire kirine wêrê. Gotî heke hîn we nekin em sîleh şinkew nakin, em naftê bo nafrekin. Zextekî aborî ser kir. Xerb jî tabiî meslahet e. Waqe ev e. Xerb bi pragmatizm yanî emelî ye. Dît mesleheta xwe ye xerbî çi ew dî lêkî nîne muşkîle. İnsaniyet ma insaniyet. Rast e vêt axivit bes heke mesleheta wî hat ew hiç muşkîle nîne. Wî got heke Beşar Esedî. Yê rojê bermîla li ewdiyê det xwe ev kemike got wala em dê em dê salata ya gelî pêkey neve. Yani bu ne xem nîne. Bes wextê Saddam tedmîr kirî got Saddam mucrim e negot Beşar jî mucrim e. Her du mucrim in. Her du mucrim in. Firq nîne. Boçî ev e mucrim e rakir boçî ew ne rakir. Yani te tu zanî ku xerb yani du mikeletên xerbî. Yani hal verê. Vî wextê Saddamî we tesewir kir ew Elî Hesen Mecîdî û Erkana Qiyada Be'siyat gotî em çi vê hema dê keyin. Heta piştî wê jî wextê behsî Enfalê kirî Gotî 580 hezar in. Heta yekî got yekî qiyada Kurd wextê çû çû nav fewazata got gotî ne enza sed an 50 hezar in. Yani tesawir kir Elî Hesen Mecîdî kul weqahet got. Got hema ne sed bila 50 bin. Yani 50 hezar. Heça got çi ne 50 hezar an 100 hezar. Û got wayîn ad û idna. Heke carka dî Kurd bizivir neve har İranê bike neve am gel wa bin em dê wekê neve carka dî. Yani lê ve netbûn tesawir ki ev sala fetel niko hebû. Ev hera niko vê gavê jel niko hay sekê. Hema sekê wextê ku tu dikujin çilê ku tu dikin. Seke sinaw şê aç sê ku tu tînî bînî. Sotnê û ser debaba û debaba se kela xarat bin û mirovat ew data xarê Kurd neşin ev Kurd ev ev seqafet nîne Kurd ev keltore nîne. Kurdekî kujin dê xencerekî an debançe kerê de berê gava xencer bûn gava debançe kerê de tu xelas. Ve nizan dêkî agirî berdetê û dan te bin debabê debaba ser rab çit. Wallahî min ev şîka ev seqafet ez nizan ev keltore ev ji kî veynaye. İslametê hatî qezayê ser keltorê cahiliyetê ketî Ereba subhanallah caka dî ew keltor nîbû ve caka dî. Yani cihê daxê maalesef. Zor canan. Doktor me peywendiyeka yê bilem wergirîn. Kak Naîf êvar baş. Kak Naîf kerem ke. Alo. Kerem ke kak Naîf. Alo çawan baş. Ser çavên min heker dengê xwe biçek bilind key. Berî em serî çemî bo hemî şehîdê Kurdistanê. Zor spas. Bele serî çemî bo hemî şehîdê Kurdistanê nexasme şehîdê Helebçe. Ser serê min zor spas. Belê kerem ke. Mamosta herê mewqifê layenên İslamî wî wextî de çi bî beramber Helebçe bo min nimûneyekî bîna êk an du wext tenê ku îstînkar kirî û xwe nerazî kirî sera Helebçe. Belê. Manê gotin, doktorî got belê behsê. Te got ku Saddam Huseyînî Helebçe Kenya pêwerkir çûkî Musulman bî. Ez bêjim ne bes çûkî Musulman bî, belku çûkî Kurd bî. Çünkî qeziya me ne me qeziyeke Musulmanetiye, belku dozeke neteweyî ye. Çünkî em Kurd bî lewma Saddam Huseyînî Helebçe Kenya pêwerkir. Spasiya we. Zor zor spas bû cenabê te. Me peywendiyek he? Belê. Mamosta me biradera em bijîn me hêşta bersiv ser nedane ku babê lawî dibêjtin dijayetî heker hate kirin ji layê ereba ve. Ferqî hene navbeyna sünne û şîe. Em bijîn tu wextê berê de ser destê rejêma Saddamî ev bi serê me hatbû çunku sünne bû vê gavê şîeyê hey ev ya tête serê me. Yanî ferqiyek heye bû me navbeyna herduka de. Ne çi ferqî ne bes hema ew qewîtir bû, pêstir bû. Saddam Wî wextî belê. Saddam pêstir bû, quwetir bû. Bo vê gavê ferqiyek heye navbeyna. Ne ez bawer nakim, ez xwe nabînim çi ferqî yanî hema ev e çingî wekî dijî tuxîbê me û suna li gelekî bû, em û suna nêzîkî yekî bûn. Em û şîe jêk dîrîn. Bes wextê siba vê gavê muhawele dike sibayê Heşdê Şe'bî bînte ewê diyê. Bînte Kerkîkê. Heke sibayî metele DAIŞ tireke rabû, pîş kirin DAIŞ, dikevîne muqabilê yek ema ew dibite xeter ser me. Çike vê gavê elemê kes ku treşê tînin mane ma treşê her dukanê DAIŞ û şîa jî kin. Û mala ve dikin Kerkîkê. Çi elaqeta Kerkîk bi elemê te reş e? Ka Kerkîk û çi elaqeta bi şîa û Îmam Elî ve heye? Wa divê tu bi wasiteyê şîetê careka dî Kerkîkê bizifirîne ve Saddamê bi te'rîbê zifirando ve Kerkîk. Careka dî ew sêxekê dî bînê. Bi wasiteyê Tirkmanê şîe. Mezhebî bêtê. E Tirkman me Tirkmanê şîe tê meheleka Tirkmanê şîe hey e heceta we. Bo mehelekê. Bizmara cihay e. Bizmara cihay di careka dînê bête ve. Hekî hatê bo diyar bite yani ya diyar e. Ez vêga bibêjim mesela sine şia xirabtir em dibêjit eve gele hesunat ket. Ez xwe dibêjim keltor hema ştî êke fereq nîne. Keltor her du êke ye her du ka êke binema êke. Eke mesela eke tu biçe İslametiyê hema yê sunna Ebu Bekir û Ömer e yê wa jî Elî ye her du her çar xelîfe ne. Hemî ştî êkin. Evey zavay pêxemberî ye evey zava evey jî xezî pêxemberî ye evey dî zavay. Yani du sahabiyet me Ebu Bekir û Ömer Xezî pêxemberî ne, Uthman û Elî zavay pêxemberî ne. Yani ez ew nakim bes qesda min İslametî nehatiye, İslametî hatî zulmê raket. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Nehatiye zulmê kesê biket. Bes neca keltolê ereba derkevit şîn bit nav ra şîn bit ereb a xwe ji bîr dikin. Wextê cehaliyetê tê tamî eleba kiçkê xwe jî bin ax dikirin. Tasawur ke. Kurda we nedikir. Hinde miletê we nedikir bes we we dikir. Yani keltolê we ke zivrî ve cehaliyetê gerek pîs e. Bît caran em bijîn hinde cara ew xwe li serî bide teve. Behsê bend. Kak Nayif behsê wê çendê diketin bêjtin ewa bi serê Kurda înay tinê ber hindê bû il Helebçe ne ku biserman bûn. Ne ku bisermanên durist bûn û mutedeyînin heta dîmayê. Ne ku bêjtin min şikandeye bes çinku Kurd bûn. Bes ser vî navî bêjtin ser îna. Hema ew ew çi bajarê ba hema Hac İbram ba pincî ma dolê ket. Ne ne li wir ne muşkile. Bes berê wê gavê Helebçe muzaharet kirin gele ca mizgeft tedmîd kirin be'siya quwetek çêt kirin. Yani inda ca dîn te gel netewê quwetir dilete dîn. Dîn ideolojiya dînî qewîtir e şiya xirra ve heqetek e thabit yani. Tu bînî vê gavê bi sera dînî xwe peqînit. Yê sera netewê neçi top kir zîbzî. Ma qe've ye. Bes ferqa Helebçe nîne tu rê ke Kurd ew ke ber Kurd lê kir. Hema çi bajêr re ba dawe lê ket. Hema çi bajêrê Kurda baye hat baye ne bajêrekî gele mutedeyîn jî baye. Kurd xir mutedeyîn çi muşkile ferqî ne. Bes min gotî pitir medresê dînî li hebûn pitir mela li bajêrê hebûn. Heke ferqa wê zaxo koy senceq nîne. Zor ca. Doktor min dît ez vê pisyarê bigehînme cenabê te. Bo çî heta vê gavê em bi duristayî em behsê xwe bikeyn em bi duristayî di Helebçe negehiştîne nimûne. Rojeke wekî evrûke ku dê zeng lê de demjimêr yazdehê nîvrû xelk vê dibête ser cadê bi rawestîtin pênc deqe em bêjî dilşikestinek bû wê karesata çêbûyî pişikdarî di xema te de ku ew karesata çêbû bo çî heta vê gavê tiştekî wisa xwe li mêjiyê me neda heke tu sehke cadê xelkê tê tu çît heke tu sehke bazarê xelkê tê tu çît heke tu sehke dikanê her wekî çi çênebûyî û belgû zeng ya bi tanişta wî ve lê didetin. Baş e îlla em bên milê hemiya lê deyn ka were têbigehe ev rûke ev tişteyê çêbûyî. Bo çî em heta vê gavê em bêjîn vê xalê de di paş ve mayîne û me hizira xwe tê de nekiriye. Zanî ev e zifte serweî û hişyarbînê miletê me hêşta yanî yanî bin heta vê gavê bin zolm û zordarê ve Tu nabînî ji bîr kirine ne têgihiştine em ê me xwe em ê xwe ji bîr dikeyn. Tu qiyas neke miletê kiştî yabanê mutetawir miletê yabanê ku sala 1945 ew yanî yaban 45 ji vê gavê ji kurda ewtir bû. Belê. Çi yaban dewleta mezin bû şebî ewtir bû ji kurda. Ev sura me em gelca dibêjin kurd tiştê xwe ji bîr dikin. Miletê şerqê navîn yanî rojhilata navîn hemî we dikin. Ne ev tiştên kurda tune heye. Bes 27 sal e ma em bêjin bû 27 sala ya fere wisa bête ji bîr. Na wala ne gelek e. Na na wala yani heçe ku dihiye. Yani ne gelek e. Mesela ya ya hani çend e yani heftê sal e. Belê. Hêşta ji bîr nekiriye. Heftê hêşta heyel nikone. Hiroşima hêşta ji bîr nekiriye. Yani 27 sal hêşta çinîne. Yani geleka kêm e. Yani vî dest û darî heker wekî wê lê bête em bêjin bîte heftê sal belku bîte wekî xeyalek ê lê bête. Hema dibite tiştî münasebeka wî dî tiştî Newrozê tarîx de dibite wî dî. Yani hema tiştekî kevin çêbû dibî. Çi bite bêjin bişte te efsane ye ustore ye. Di welêt e. Zanî zurûfatê heyatê nexweşiyê heyatê ev şerê me Daeş ev hêrişê îna ser me ev qezayet aborî ev geleka tesîrê dikin el millet yani ev muhtacî vekolniyet deronî ne wiyet psikolojî ne rastî wiyet Sosyolojî ne îctîmaî yanî ev tişte bû çî? Miletê me gelek car miqama da çi bit ew tişte yek tu bijî e. Belê. Belê ew strana ku bêjîtin hay hay memo mem Ebasî û Ebasî belku heta vê gavê em ev e dîtin belê belê em dewatê miqam pê dibêjin. Ev xwe te kuştin yanî bi xedir te kuştin dê kuştî bi xedir. Bes payê miqama pê heta vê gavê jî mesela heker şehiyanek dewatek çê dibîtin belku tê te gotin û em bêjin xelkê me Dewatê em bijîn em ê li ber dikeyn ev e tiştek nav me de. Ev e keltorekî me yanî zan çawa keltore yanî me vêt me nevêt ev e keltore me hosa yanî yanî ev e mentaqa me ye me hindek ew xwe taybetmendê te în û zanî ev xwe însan nisiyana li keye ma însan çi hatiye nisiyana yanî ji vê tu ji bîr keye ke tu ji bîr neke yanî tu neşî paşî bijî yanî berif yanî ayindeyek ve mustaqbelî ve e. Ekî. Yani ez xwe dibînim tiştekî erênî yanî îcabî ye tê de. Zor cane. Doktor Bi Helebçe bû em bêjîn parêzgehbûna Helebçe yanî bî em ê dibêjîn Helebçe dê bîte parêzgeh. Yanî ev nave dana ser û îdareka serbexwe û wekî hemî wekî Hewlêrê, Kerkûkê, Duhokê, Silêmaniyê û heta Dîmayê. Tu bêjî ev e padaştek bît bo wî xelkî. Yanî xelkek ev e padaştek bîtin ku ev karaseta bi serî hatî bila ev e bîte em bêjîn parêzgeh. Ev tiştekê ciwan rastî yanî yanî ewa kabdetê taybetmendîkê bite Helebçekê bite parêzgeha Pêncil Kurdistanê gel tiştekê ciwan e. Bes li gel wê ewa xizmetgozarî divê pitir ji wê. Yanî xizmetgozarî berî ew dî bit. Ev e şikil eva dî cewher e. Yanî muşkîle yeke bo şikil û ma fetreka dî ma Helebçe vê gavê parêzgeh e. Çima esasat lê nebin, xizmetgozarî lê nebit, pare bûnê neme zixtin mesela. Yanî vê gavê muhafaza pêncê ye, çarê ye. Mesela heta Iraqê îtirafê pê naket. Heta vê gavê kapê diket an yanî ku ya tabiya çarê ye ke yanî ez bêjim iqrara kirî. Bes ma heta vê gavê mîzanê texsîs nekiriye. Ya bêjte te bojê Kurdistanê ma her 17 sadê ye ke bidet mane. Yanî çaw nekire bûhî. Vêt me wel zextek ser we kir ba fişarek ser we kir ba got babo elaqeta Helebçe ne elaqeta bi iqlîma Kurdistanê be Kurdistanê be. Ev ve taybetmendiya xwe çingî heweya sotî hewa ereba agirê berdayê. Vêtîn çekî bû texsîs ken hema hemî taş mîzanê Iraqê xas bi Helebçe bit. Tiştekî cuda bî. Tiştekî cuda mesela ev e milyar dolar bo Helebçe ne çi eleqa mîzana Kurda vê weke Kurd tiştekî lê ew ew tiştekî diye bila. Keş mîzana Kurdistanê. Bes ev e mesela milyar dolar babo. An Ev şme ye tiştekî cuda. Ev şme ye bo Helebçe ye. Ji ew texsîs ken milyar mesela sed bo tenduristî sed bo yê evîdiyê qebûl kir yanî tewîz yanî bo xelkê wêrê. Ev 5000 mal in ev tane tedmîr kirin Helebçe ka niyate çêkirin Helebçe şehîd evadî ew heyvetir karê çawa lêk dem dê çawa rekey bo çêkin heta vê gav reka wê nende baş e. Rekê bo çêkin sikê qetarê bo çêkin dem emela bo çêkin ev ev hikmeta Iraqê bo texsîs ket. Ji bilî hikmeta Herêma Kurdistanê eke we kiribaye ew de gele baştir bi ji vêrê. Yani nav nav hema ke parêzgeh hema yani çi hema xelkê Helebçe li mala xwe hema şêr dikete Silêmanî bi saetekê saet û rubekê dikete Silêmanî jî yani qeziya muameleyek wek tewqî ket. Ew ne muşkîleka mezin e gele li wêrê. Yani gelek gavê gavê divêt yani muzaharet kirin xelkê 50 hindeka dilê we nebû bêne ser parêzgeha Helebçe bo çi? Ne got Silêmanî me çêtir e. Pazana Silêmanî bajareke mezin e û xedemat gozarî pitir e lê tiştê lê hey çi li Helebçe nîne. Ev tişte kir ba berî wê gavê yeke ev tişt hat kirin bo Helebçe berî bite parêzgeh da gele ciwan. Zor. Yani em bêjin heman dem da tiştekê gîroker e jî yani viya ba berî vê gavê ev tişte hat ba kirin û çi ya pêdivî jî bû nehatiye kirin bo Helebçe em bêjin tiştê pêdivî bû nehatiye kirin hember wê qurbaniya ku li Helebçe çêbûy. Doktor çi tişt et Nîzamê nîvdewletî de dibîte cînosayd. Ew çi tişt e ku biryar ser tête dan, ev e karesatek e bi cînosayd tête li qelemdan û niyasîn bo cîhanê xirekî. Zanî qeziya cînosayd ne qeziya ku gelê mirov bêne kuştin. Mesela me gavê qeziya kuştina ciya bi qîbelê Elmanya cînosayd e. Mesela me ji re Ermena sala 1915 î'tibar kiriye cînosayd. Heta vê gavê ya me nekiriye. Yani nekiriye cînosayd. Mesela ke tu gavê Helebçe rabit kê bi Enfalê ve ma cînosayd paya çawa ye? Paya sora ne zer e. Paketa 100,000 mirov bin ax kirin. Ha û te silah. Tu zanî tu xwe biceribîne wextê însan indeja ew mêşa li xurfekê diket. Bel. Xurfeka biçîk wezîka nederkevit. Çend tesîr mirovî diket. Gelekî vê ewdî dimirin yanî mal nave jinik mane dê ewdî îstîmal ket mane. Belê wê bexax. Ew bexax îstîmal ket. Hindeka ketîn dimirîn e sawir ket ka wextê va teyara sebê teyara 12 12 hatin û ew berdan ew xaza zer û kesk û sor û telxarê ne ştî telxata texarê ka dê 40 mirovî ket. Sawir ke wê Helebçe wisa berfireh û ev mirov hemîsa kuştîn ka we çend xas lê kiriye. Bija vê tu bê qiya tu bê tu wê dîf wê bê wê cerîbê ba dê cînosayda çawa bit. Yani cînosayd kuştina Helebçe mastireş kuştina Enfal Enfal deh can dê Helebçe bitê şehîd bûn. Bes kuştina Helebçe bi xazê geleka pîs e. Ma dê cînosayd çawa bit. Yani cînosayd pa dê çawa bit. Bes ev me dewleta yani nizanim an muşkile dengê me gele navna gehet. Bu xwe ez sehke me yani gele cayet me diheynin. Wallahi ez dibînim yani rastî tu kongret ji derve dewletî yani et alemî yani diheynin. Ez nagemek teqsir ser Kurda. Bes mujtemeyê dewlî gelek ewriye. Zor cane. Doktor ez êdî ma hêk pisyariş cenabê te kem rolê kertê xandinê bi giştî tu êkiş weko mamostayên zankoyê. Rolê hewe çi ye ku ev tişte nehê te ji bîr kirin çi ku me gotî belku heger hendek salê dî biçin bê te ji bîr kirin. Rolê hewe çi ye weko hîn mamostayên zankoyê weko mamostayên xandingehên destpêkê û heta digihîte cenabê hewe bo hişyarkirina texa xwendkara bo wê yekê Tiştek çi te me jê wa da ku ev ê çê bûy 27 sal ber ku kabirek vê gavê gelek xwendkarên zankoyê ne her nizanît ev e çi ye yanî belku tu bû bêjî bişte te nizanim ev e du car e sê car e çend carekê tosa kêm kême ye min gulê bûy rolê hewe çi ye bo hişyarkirin û têgehandina texa xwendkara ku ev e tişteke karesateke çêbûy nabî bê te ji bîr kirin êk bû êdî bêjîtin. Zanî çi muşkilek çi ye? Muşkilek me hay keftat eflê da. Belê. Bênvedanê da. Ê. Berî etlê, piştî etlê. He. Ne ne ew vê ne ne tê de gotin yani mesela ma madekê Kurdu li cihê dixwendin kulliyat ilmî yani zanistî wî tevî dixin. Yani ya raz bêjim ji nahiyet nate tehsîl kirin. Çünkü sahafa Kurdî hin yani behsket yani heyvê xir da. Yani heyva sê heyva xoşîna xoşê Kurda ye. Yani ez bêjim tê de gotin. Yani ji êkî sê heta 31 sê xoşî û nexoşî ne hemî. Yani tu şi bêj heyva Kurda ye. Yani hey, Kurda heyva kad bêjin heyva sê. Yani vê gavê heta li alemê jî diyar bûy. Alem zand ku heyva sê heyva sê Kurda ye. Ez xwe dibêjim yani tê te ew kirin. Nade yani yani kesê me ez nazbim muqasser. Çünkü behsî rojnamevan rojman texsîr nakin. Nikimel mamostayê zankoyê ez bêjim yani çi dibit pitir pitir te serme vê zanistê mirovayetiyê pitir serme. Ku yet mêjû yet zimanê Kurdî yet sosyolojî anî yet psikolojî pitir pitir serme ez em bêjin hiç em muqasserîn yani em em xud muqasserîn em xwe ke em muqasserîn em gele behs nake rastî. Yani ما مناسبة هبت يعني قال جابت ام سفرت اخوت علمي ام بين بري راسي ام يسا از كوزان كوزاخو يا جا سفرت ما تشنا سليماني تشنا بيري يعني حقيقة كوب تشنا بيري كنت بير نكن يعني يعني قال جابت طلبة بنابيري يعني مثلا بله. خو نه بس كلية كلية ابتدائية متوسطة مناسبة كبت شن بنابيري مناسبة مناسبة كبت باس دو باس مدرسة بشن شن حالة بينن وبصفر نذا طلع خاصة نبت بشي نبت مازن نبت بشي تبسط ذاكرة دا تدمشكي دا شعور لا شعوري دا هكا شو شعور لا شعوري دا شاش بين ناكت دمي تزاوي دا هر ذاكرة دا أكيد. يتميت كلها تبين يعني ما بيوتو خد تلفزيون يقول خد صحافة يقول خد إعلامي خد فساد كرسان تخسير ناكن حقيقة عليه الفيري نا تخسير لنا يعني هنجا يعني إلى حد التخمة بيجن قالك جوامع يعني في في اسفنا بمدي بس با نزا شجمة يعني كام مقصرين أنا مقصرين يعني هرش مرة خو بتحسين تحسين كان مثلا يكشتي من مثلا هذا برامجه مثلا مقالات ندرسينا مثلا الكتابة خوش شت كم وداس خراب بحث كم مكتبة شي من بحثي حلب شي من بحثي انفال كري او خدها جان هوالت خو اسنشم او أكيد. كم هرك شرخ خو ان شاء الله تخسيرنا كري زۆر جانە. بس هر كيماتيه هر كيمه چونکی دنگی من نگشتش دنگی یابانه چونکی یابان دانتك عملاقه دانتك زل هزه شتي امریکا شادی خب جهند ام حتی وی گاوی نشین ام بشین وی گاوی گلک شو اندش این کارت کن ها ما ولی که بال ما یاسا دا کر بایا این کارا فیب کت بتگرتن چوا وی گاوی اوروبا این کارا جینوساید جیاد کت تگرتن يعني روجي خارودي اوكي عالمي بو قلت بابو جن جيناتي نكشتن بلا محكمه هن روكي معظم بو غرامه كنا كرا سجنه فتفرجي وقت این کار کت بشتو اول حلب یا ان ایرانی وكيري ان عراقي وكيريا يعني اوكي يعني شبهك سربت بت بت محكمه كرن بت يا صاحبت تجريم كت بشتو صانينه بتجريم كت ام قبلنا كان بيت يعني بت يا صاجي بت خاري از الجيل برلمان كرسان سكي درخت اما بشني رامنا يبيجشتي قصدي على غرار يا جيا الاوروبا بله. دکتۆر فەرسەت مەرعی مامۆستای زانکۆی زۆر زۆر سپاس بوو جەنابێتە کۆ تو ئەبرو کە مێوان بووی گەلمە ڕونیشتنت گەلتە جێ سەرفەرازیە و سەربلندیە زۆر زۆر سپاس. بەلێ بینەرین هێژا و خۆشتەوی بێ چەندێ ئەم گەشتنە دیمەهایکە خەلەکە ئەبروکە یا بەرنامە هەوەیە ڕۆژانە ئێوارە بادینان هیویا منەوە ئەم شاوین پیچێک خزمەت هەوەیەن هێژا و خۆشتەوی بکەین تا ئەموو هین و خەلەکە کادیاوی بەرنامەی ژێر چاودێریە خدای مەزن دابن بخاترەوە.